Bullseye. Demat tout dud, hiziv komzet 'vo eus sevenadur Breizh. Ya, ar brezhoneg a zo ur yezh komzet gant un nebeud tud. Padal, un tamm pep lec'h er bed ez eus tu da verkout roudoù breizhat. Ar brezhoneg zo evel an oksigen. E pep lec'h emañ, met ne vez na klevet na gwelet anezhañ. Kalz traoù zo staget ouzh ar brezhoneg, evel ar c'hrampouezh, hag ar gwenn-ha-du. Ar Vretoned zo gouest da zebriñ ha goude mont da dañsal en ur fest-noz a-hed an noz. Ding! Ar fest-noz, petra eo? Ur fest-noz a teu eus ar brezhoneg hag a dalv fête de nuit e galleg. An dañsoù a vez dañset er festoù-noz a zo bet ijinet a-benn stardañ an douar hag ivez a-benn kaout plijadur goude un devezh labour. Er festoù-noz ez eus ul liamm etre ar sonerezh, an dañs hag ar c'han. Kenavo tout dud, trugarez!